Tibiyag! Naimbag nga oras yung amin papagayam! Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala Tibiyag! Armida, umay kapatigwan iti linutok a ginataan nga aba. Italamanin nga agluto ak iti kastoy. An-anwak ngay dayta. Ha? Eh di sidaam. Ay, sana ngagsidsida iti kasta. Tinasayaat, inkalangan itad ka ni Norma. Sigurado, alaan na dayta. Gaputa dayta la agur oray iti ipadigo ti kaaruba na ti ammuna. Ha? Ha, sige i-recap kon to'y ridaw. Ado pa'y ngamin ti aramidak. Ni ay, naglastogan? Pinabainan nakpay? Apay ngamin anapan mo pa'y lapinadigwan. Ammumat nga ado itan ti kwartada. Gaputan na awat nila kay na iti may sa akumpanya. Si gudmot nga agpinpin na digo kami idi. Katilutwak nga aba, kayat na idi. Numalang abnan nga aba ti ilutlutok. Umayadagos, mangalan iti manlukong na kat agdawat. Sana nakasta ni Armida ita, tadon ti kwartada. Kita man, napadakkaldan ti balayda. Pimintasan ti aglawlaw ti balayda. Kan napintasan dagiti kausda. Wan nga rod Mayaten ti biyag da ita. Iso asaan dan apagan ano ti maipadigo kadakwada. Kastala ti biyag, bakit? No nabsog ti tao, dinan kayat ti diro. Ngem numabisin, uray ti napait ataraon, nasam itlataken kwa na. Kastala ti biyag. Iso ada Armida, didan pagan ano ti padigom. Ngem idi nakurapay da pailaang, uray noodles ken tuyo nga ipadigom ay naimas kadakwada. Nay. Adda si Mardeng ako tiyay iti batog ti balay da Armida. Oo, kita niyaw. Yang paisaw, ano, pintasan. Ha? Kita inyo ti rimwar iti kutse. Ni Adolfo. Na, ay no. Sakit, kundi banikas pa'y matamangkit kita iti lugan na. Akas lay gagara na tayo, takder iti ayon ti kotsina. Tapno makita tayo nga iso ti aking kukwa. Wan, Pedro. Kasta talaga. Kayat na makita tayo akaaruba da nga adan kutsina. Yang paisaw. Nanay, kita nyo na. Timaliyaw dito ayan tayo. Agturong sa amin dito. Wan, agturong dito'y isturkaw. Hoy! Na kayo ang aruba. Pangaasiyo Diyo as-asik ganti kotsek. Mga numagasgasan. Narigatan. Nangina day diya kotse. Iko. Apay nga asit gan na Iti anya agapo. Agsigsigurado aklaeng Tata Pedro. Taamangan no adda umapal kat mapannagasgasan. Ay, una yan. Apay kumagasgasan mi ngay. At damat panunot mi Ay kat nasayatan no adda panunot yo. Nakon. Ay, una yan day tataaw. Naglastugan day tataw. Nadaan lay tinasayata trabaho. Kunam lalo sinuitan. Per, lastog. No kasta? Talaga ako kuamon dayta akotse, lakay? Wan mata, bakit? Ay, Tintinagak day ta iti kumpanya apagtrab-trabahwat. Ti kumpanya ti gimatang. Kahit inutak abayadan. ay imbag man. Ay na, adan kotse tayo. Wan bakit? Apalan kat, dagiti ka aruba ta. Kasano adida apalan, kat awan mo't lugan da. Umapal da talaga. Kastan na tibiyag bakit? Nung idi kat nakurapay tayo, ita, saanin? Taadun ti kwarta tayo. Iso nga apalan da tayo, dagiti ka aruba tayo. Auntie, agdating na payo? Ha? Inmay ka dito'y balay mi amang ibaga iti tinapay? Apay, awan tinapay yo? Awan, auntie? Ay una yan. Ay kasi kamot nga ubing. Tadi ka pa'y makaraman iti tinapay. Ala, mabit lang, taikan kawan.
Tapno maramanamot tinaimas at tinapay. Adong titid mo, auntie. Anya? Ay, may sala ang titid ko ka. Kan saan kan nga agsubsobli Un, auntie. Una yan ti anak talakay. Napanggayam di tadakkel abalay kat napanagkid daw iti tinapay. Dayjay kan kananan. Kastala ti biyag, bakit? Amunan ti agbyag. Ay, saan nga iti day talakay? Ngam kita man ti anak ta. Tagi-imasen na ti tinapay nga inted ni Armida. Wen tada palaman na. Ay, masya naklakat ngarod ka ni Leonard. Sa bagay, saan tamat ngamin maigatangan iti tinapay imas? Igatangam to Sobramat ngamin ti panagtipid mo. Igatangam mo ti anak tayo tinaimas at tinapay na Iti kasta, sana mapanagdawat-dawat iti karuba. Igat-gatangak mo't ngam, addala ngamin palaman ti tinapay nga inted ni Armida kenkwana. Di kastanto mati aramidam. Nala, bayam. Kastanto ti ipalaman ko iti tinapay ni Leonard. Tapno saan na mapanagdaw-dawat ka ni Armida? Hoy, Cynthia. Apay, di mo man lama igatangan ta anak mo iti tinapay na. Imaykit din di tabalay nagdawat iti tinapay. Pasensyakan iti anak ko. Nakita na kanu ngamin ti anak mo amang mangan iti tinapay. Isuan na panmat nagdawat. Siyak tinangted. Ay, kaasi pa'y tanak mo. Tadi makaramraman iti naimas. Anya? Nene. Nagalas ti panagsarsarita mon, Armida? Naglastog kan Gaputado ti kwarta mon, limastog kan. Akasta pa yun ti panagsarsaritam. Nga awan bibiyang mo, numasakitanak iti kasta panagsasaom. Oh, apay. Adamadi nga imbagak? Mano ka di ayat ibayat ti tinapay nga impakan mo iti anak ko. Tabayadak laangan, ha? Ibagam tabayadak laangan. Narigat mo't no pagbalinam nga otang ko imbagan akam dayta. Excuse me. Diyak ka sa pulang ti kwartam nga agat palengke. Pwe, kukwam laang. Anya? Nabanglo ti kwartak. Tagga po iti bangko. Kan pasig pa'y amalutong. Idinto tati kwartam, rot-roten. Kan agat ikan, naglalangsi. Anya? Ha? Inak man laangan. Ay nabarsa kagtulangatan ti ulo na tauray agdaran. Ay, suran kon. Oh, adto'y matiparakan ka. Agyamanak, auntie. Dayto'y matitinapay, aparakan ka. Agyaman ak anti. Ay, unay kayon nga ubing aya. Talaga nga inaldaw nga umay kayo agam ambing dito'y ayan me. Takasanumat ngamin. Awan pa'y naimas amak makan ijay balayo. Mas matay ti tinapay mo nante. Ngaron, naghimas. Alalala, pumanaw kayon dito'y. Awanan titadtad da tinapay. Iso pumanaw kayon. Talaga mabisbisinan kayo launa ititinapay. Ha? Nangag ko day tayo bagbagam kadagiti anak ko, Armida. Apay akas tati saong kadakwada. Nga ibagbagam nga agam ambing da dito'y balayo. Idinto ta si katinangayab kadakwada. Talaga mat aday talakanan da dito'y ayan may tisip-siputan da. Si katinangayab kadakwada. Binilin ko ida, adida umay dito'y ayan nyo. Iso apulos asaan da nga umadak ultimo dito'y paraangan nyo. Anya? Uray ado ti anak ko, Armida. Mapakan mi pay laida iti husto. Hay, da kayo ado Apay ngamin nga imay kayo dito'y. Idinto ta imbagak adi kay umay dito'y. Ikwa? Inayaban na kami mat ni Auntie Armida? Pinayapayan na kami? Di may kami. Oh, makitam. Inayabam gayam ida. Sa ita, agsao ka iti makapasakit. O ala, agawid tayon. Kat saan kayon nga umay ditoy? Uray ayabanda kayo, Wananang. Kat si kamat, Armida. Numangted ka, di kan mangibiyat iti madiasaw, ta makapasair ka. Bimak ng kalaang, matapobre kan. Ha?
Nalastog ka launa yan! Ay na! Ibalang ko kumakat ti tinapay nga intad na kadagiti anak ko. Ngam pampanunutak ngamin amakanday chay. Madi, ti agibulbul lang iti makan, Norma. Wan, iso abinaybay aklatan akin nandagiti anak ko. Ngam, amang ano expired din iso nga impadawat ni Armida. Kinitak tinagsuputan ti tinapay. Kat saan pa'y matkit di nga expired. Nasayat no kasta. Ay, tawan pa nagtalag ko iti daytang Armida. Sipod na addaanan iti trabaho ti asawa na. Kat nasaliwanwan ti panagbiagda. Limastugan. Aso, ti pagkitkitaan na iti kaaruba na. Iti na minsan, nagpadigo kada kami. Nagdakkel aman lukong tinangikan na. Kat siyempre, maayatan mo't adag iti anak ko. Tanaimas nga rod ataraon. Ngam idi kitaak. Ay sus, nabangles mo't gayam. No kasta, saan lagayam asyak tinangaramidan na iti kasta. Uray si ka. Iso ati naramid ko. Impasublek timpadigo na. Jak pagtatakon ang ti anyaman nga itod na. Sala agpadigo no nabanglesan. Madimot Wan nga rod Nagalas at talaga ti ugaan lina. Saan nyo latang aminan nga ikaskaso? Talaga kasta ti ugali ni Armida. Madi ngamin, ti pa nagsarsarita na. Masuro na talaga ni Norma kinkwana. Adda ngamin dagiti kakasta a tao. Ano bumak nang dan, wenno umadon ti kwartada, agbali umatan ti ugali da. Lumastog dan, natangig dan. Kenno anya pa'y ditan. Pakaragsakan dan ti mangpasakit iti pada da a tao. Angam, kas tala ti biyag ako nada, bakit? No siyak ti bumaknang. Sa anak to akas ka ni Armida. Tumulong nga kadagiti agkasapulan iti tulong kaw. Angam no sak. Kay kayat kunti kas to'y abiyag tayo. Sana bale? Tamangan tayo mat iti husto. May gatangan mat dagiti anak mo iti masapsapol da. Una, importante dagiti anak ta. Ipaay ta dagiti masapsapul da. Isumat. Sa bagay, husto ti kunam. Nasaysaya atin akas to'y latan ti kabibiyag tayo. Tanong bumaknang tayo. Amangan no agbalin tayo mo't akas kada Armida analastog. Kan natangig launay. Narabyan ka anagawid. Kan apay nga awan tay lugan mo. Awanan, insugal ko kat naabak. Anya! Insugal mo! Wen, malas nga rod, tanaabak. Kasano daytan? Naabak nga rod iti sugal, di bayamon. Laklaka dayta? Ay unay kamutan Adolfo. Di mo lang maikat ngamin dayta pa nagsugsugal mo. Pagliw-liwaak nga rod, mayat ti sugal no mangabak ka. Wana, ngam no naabak kamat. Sayang pa'y tinsugal mo. Gusto daytan. Kahit ko tagpay na nabanugak. Adolfo, saan Anak maturugan, nabanugak unay. Ay na Cynthia, nabuyam ka di ti news iti TV itay. Saan taglablabahak itay? Ay, kalkalpas ti labak. Anya aya day ta anyos. Ay sus, amom ka di. Tiniliw dagiti pulis da Adolfo kung dagiti kakadwana. Ha? Wan, dakkel ka nung amin agatad ti tinakaw da iti kumpanya apagtrab-trabahuan da. Anya? Saan ka no gayam anam na minsan nagtakaw da iti kwarta? Kanayon ka no. Iso aday ta, maibalod da ka noon. Anya? Manon abulan nga agpupupuklatan ni Armida iti balayda. Mabain arungwar, gapo iti inaramid nila kay na. Anya ngay nga rod. Kita man anya lakay. Nagado ti kwartada iti. Ngam ita, awan samot ten makmakandan. Kaawan mo trabaho ni Armida. Kas tala ti biyag. Inlakla ko na pa yun, dagiti daddo maagamit da. Kas tala ti biyag. Anya ngay nga rod. Awan nga rod ti makandan. Di mangila ko iti gamit da. Tapno adda igatang na. Ni, adda tao. Mabit lang, innakitaan. Angkan.
Cynthia, awan makan mi. Pabuludan nakman iti bagas mo. Mabisbisinan dagiti anak ko. Wen Armida, apay kit din asaan? Nayunamon iti si Daon, Cynthia. Awan ngamin si Daon mi. Uray noodles ditan no iso ti adda. Kayat yo itan ti noodles? Wan ngam ti agbisin kami. Di ka agdanag. Sukatak tumat lang inton maadda anak iti trabaho. Ni ngamin lakay ko. Madi ti aramin na. Isuan na ibalod. Katawan mat panggadak. Isong agbisin kamin. O sige, ikan kayo iti kaninyo, Armida. Ay, awanan. Nagsubli kayon akas iti sigod asa saaden nyo. Husto gayam tinakunan nila kay ko. Nunabsog ti tao, di na kayat ti diro. Ngam numabisen, oray napait at araon, nasamit latakin ko na. Iso amade tagtangtangig, Armida. Nga oray pa'y may saka na baknang. Baknang ka nga agpayso. Ngam saan mo't gayam anasaya at tinagtaudan na. Baknang ka nga agpayso, ngam madi mo ti ugalim. Awan na. Madi at talaga ti supapak na. Wen Cynthia, maawatak ti bagbagam. Iso sorry. Sorry, itinagmadi nga ugalik. Ay, Agbalbaliw akon. Nang runa pa'y tapulos nga awanan kwartami. Iso pasensya kayon kanyak. Titanya gayem, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. No nabsog ti tao, di na kayat ti diro. Ang numabisin, uray tinapait ataraon, ay nasamit lataken ko ana. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastalatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.